Hercules! Ket ita, sagutan da kayo iti sabalimanan a parang ti makalawas at drama tayo anapaulwan. Dagiti kaibaan, dito'y drama tayo, Hercules! Nalimas at talaga ti mga napong. Ay, Saus, di ka matin sumarsarde nga mangmangan, Hercules. Sa anak kay anabsog, apong. Kaya't ko pa talaga ti mangan. Anya? Urain na po ilang ti kanak. Mabalinan, apong. Nga urayawan si Dam. Wan, apong. Tinapatag. At dakarga ti tiyan ko. Ay, gaboy ti dat-dat lagang ipon tinwang. Rimawit kamutin, apok. Nagkusim kamut, iday. Ikanak pa itin na po, apong. Mga anak pa'y. Sige, apok. Ado pa itin na po ititaw. Agluto ak manay, niti kanan ni Hercules. Sana bahalay. Ta dumot ti bagas may. Kalkalpas pa'y lang nga nangan ni Hercules. Mabisin manayin. Nagprito ak iti bangaw sa sidain may. Isagpaw kunto itinatang. Naimas da ito yan asidain may kini Hercules nga apo kaok. Agawa ak taglutaw. Adamot nagkarintong ijilamisan. Hercules! Si kakadiday ta! Hercules! Awan mo't ti sumugbat. Ay, ituloy ko lang tataglutaw. Adaman na nagkarintong. Awan mo't tao ijay lamisaan. Awan mo't makita ka pusa. Tawan mo't pusa may. Jaklatan di kaskasaw. Itay jay manayin. Nakman kiti kitaan. Noan niya day jay ngagkarkarintong ijay lamisaan. Awan mo't nandiyan na prito abagaw sa sidaan may kini Hercules. Imparabaw ko laing dito'y lamisaan. Awan mo't tayo. Sino nga'y tinangala? Awan mo't ti sabali at tao di tao. Ijay mo't paglutlutwak tinakangigak iti karintaw. Ay. Adalaki din nakastrak apusa. Kahit isaw, tinangala iti prinitok abangaws. Hinak kita, hindi lutlutwag. Tamang ano si daan ti pusa. Adya ka din ti mapaspasamak. Dalikan mo't lati na batain. Awan mo't hindi lutlutwag. Napanan nga di kalderaw. Adalaki di mang lukloko kanyak. Ay! No asino kayo man namang lukloko kanyak? Isobliyaw di kaldero apaglutlutuak! Apay nagpupukaw kayo, apong? Ay, Hercules, apawk. Ada nangalay ti kaldero apaglutlutuak. Anya? Saan lang ada itatin na ala di awanan bay nagtatakaw, apawk. Anya pa'y, apong? Tinakaw da pa di talo nga ulo ti bangos ng impritawk. Anya? Jak meten na si putan no asinaw di nangala kadagijay. Ayawanin ati si daan ta apawk. Ag si data laeng ngayon iti talyaw kentangan. Anya? Pinukan nyo tinagdakila kayaw. Ador, Ray. Makasali iti dalan, lakay Herman. Anya? Ay sayang da ito kayaw ta pinukan nyo matin. Sa anak paila na iputaw nakatakderan da ito kayaw. Isu nga ro da pinukan may. Taduduugan ang da ito akayaw, lakay Herman. Uray pay. Ngam nasadya paila da ito akayaw. Nga uray duduuganan.
Saan mo't ang makasali iti dalan? Oy, lakay Herman, di ka man makibyang. Ada pangaramatan mi iti daytoy akayaw. Anya? Pudno tinanggag mo. Tablaan mi daytoy akayaw, tausaran mi, kadag iti babalay may. Anya? Kumanaw ka man. Naumutl ti maramidam. Gaputan napukan min. Apay adi ka makaid na apong. Ay, sayang. Diyan nagdakila po unti kayaw. Pinukan dare ken adaor. Ha? Awanen ati may sasalinong tayo dito lugar tayaw. Ta pinukan damit diyan nagdakila kayaw. Apong? Pimanawa kao ni Jayanda. Ta mga nodang randak pa'y dare ken adaor. Apong? Sana rumbang nga pinukan da dyan nagdakila kayaw ay paraangan. Ta salinong dagiti tataw. Ken pagapunan pa'y dagiti bilay. Inyang! Umasidag ka man dito yung kusina. Darasan! Apay, Ador. Kunak man nun nagluto ka ti pangrabyanta. Ngamawan mo tinaidasar dito yung lamisaan. Itaypay ang nagluto akis. Nay, apay ngay. Pinggan mo't lati nabatin. Napanandag iti makan. Saka mo Nangipanam ka dagiti tiraon. Mabisi na kon. Imparabaw ko laang dito'y lamisaan dagiti makan. Ngam, apay nga awan mo tan, Ador. Nangipanam nga rod. Diyak mo Ay sus, nagdalos mo tan ti pinggan. Kat awanan dagiti taraon. Ayan dagiti makmakan dito lamisaan, Maria. Ha? Wan nga agpayso. Awan mo tan nagitimakmakan dito lamisaan. Ultimo pinggan. Napukaw da. At dalaki din nakastre ka sa bali at tao dito balay. Awan mo't nakita ka sa bali at tao dito balay. Nakaskas daaw. Apay nga awan mo tan nagitimakmakan dito rabaw ti lamisaan. Hala, ulitam tagluto. Ang mga nodan nakastre ka sa bali at tao dito. Mabisin akon. O sige. Ulitak ti agluto. No kasta, agpapada tayo anapukawan itimakmakan pare, ray. Wen pare, kalatlatan na nagpukaw dagiti makan iti lamisan me. Kasta mo tinapasama kada kami kaninyang. Sinapol mi, no sa dino ti ayan nagitimakmakan ngamawan. Nalabit nga dan nakastrek ngagtatakaw iti makan. Iso ang nagpukaw dagiti taraon. Asino kumamot ti mga ramin iti dayta. Nagtureden ngay. Unyag paiso niya. Awan mo tang tagtatakaw iti taraon diti lugar tayo. Ha? Ang mga ni Hercules. Pare. Ah. Ni Hercules ti lumabas dita paraangan. Amangan ngagpaiso no iso tagtatakaw. Apay nga inayabandak, Tata Ador. Anay ko. Apay akinistungan dak ngay, Tata Ador. Anya ti basol ko. Sika siguro ti agtatakaw iti taraon na niya. Nangipanam ka dagiti taraon na tinakaw mo, Hercules? Awan ti tinakaw ko ataraon, Tataray. Diyak maaramid na ita. Aglibak ka pailaan. Anay ko. Kinistungan dak manan. Awan matbasol ko. Sikamot lang ti sana mapagtalkan ti langanan ditoy. Iso asika ti agtatakaw iti taraon. Talagang awan ti amok iti ibagbagayo, Tata Ador, Tataray. Sa anak ngagtatakaw iti makan. Asino nga ro tinagtakaw no sana sika? Diyak amo, Tata. Ala, Iro Armaon. Tapno, nasayaat ka kada kami, Hercules. Dagas ti mapasamak yun ka, no, di ka pa ilagpod no. Pasensya kayon, Tata. Talaga adyak amo ti ibagbagayo. Apay asyak ti pabpabasulan da Tataray kan Tata Ador ang nagtakaw iti taraon. Diyak mo't inaramid dayta. Gaputa adumot ti taraon may kiniapong Herman. Asino ayat ti agtatakaw kadag iti taraon. Uray da kami mat kan ni apong ko. Natakawan kami mat iti taraon. Apay ka di sat mipan. Adda ibagbagam kanyak. Ay,
Jakmat maawatan ti panagemak mo. Mabisin ka kaday sa tnipan. Ay, agpada talaang amabisin. Ay, ano sa kung tibisin ko? Ha? Adamot pinggan iti saan unay nga adayo. Isumot lagayam nga agam amak ka. Taadda nakitam apinggan. Akin ko kwa ngay kadagita apinggan. Inakalaan dagiti pinggan sa tnipan. Nagduduma mo't apinggan dagitoy. Kasano ngay anak kagtang dagitoy apinggan ditoy minuyungan. Asino ngay tinangibati ditoy. Ha? Pudno lakit di jay bagbagada tataador kan tataray. Nga dagtatakaw iti taraon. Nalabit adag ito'y jay pinggan asap sa pulan da. Ipankulaangan ijay balay da. Nakitak dagito'y apinggan ijay minuyungan, tataador. Amangan no dagito'y apinggan tisap sa pulan nyo. Saan ko ako dagita? Amang ano sa bali Anya? Sidan lang tinala jag tatakaw iti taraon. Jak mapakawan no asino da jang agtatakaw. Sige. Panawan ka pa'y, tataador. Tasapulak no asino ta akin ko ka kadagito'y apinggan. Ador, apay ngay? Anya nga apay nga, inyang. Anya tinapasamak. 5 akot sara ti mapukpukaw. Indi sukla ang itay dito'y lababo. Anya? Imposible nga alaan ti sabali a tao. Kat adala ang itay dito'y lababo. Amang ano, di mo lang mo tinangi kabilam. Sa anak pa'y nga agkabaw, Ador. Dito'y lababo tinangi kabilak kadagiti kutsara. Anya? Napanangatan ngay dagiti kutsara. Kala at damot ka na nagpukaw. Nangipanam ka dagiti kutsara. Ray, Awan mo tinala ka kutsara Apay aya? asino nga ro tinangala ka dagiti kutsara dito'y kusina? Awan mo tin tinabati. Anya? Nakaskas daaw. Adala ang itay dagiti kutsara iti pangikabkabilak. Ita, pulos nga awan mo tin nabati. Talaga nga damang lukluko diti lugar tayo Maria. Saan lagaya man amakmakan ti takawan da? Pati kutsaran, takawan da. Ay no kasta. Adun ti mapukpukawan iti gamit diti lugar tayaw, Kabsat Sofia. Wan, Kabsat Herman. Dagiti usar iti balay ti mapukpukaw. Sino nga ay tagtagtakaw diti lugar tayaw? Pangaramatan na kumangay kadagiti taktakawan na. Itaman pa'y mapasamak ti kastoy kada tayo, Kabsat Herman. Ay, wen nga rod Kabsat Sofia. Uray da kami met kini Hercules. Natakawan kami met iti sidaan iti namin sangal daw. Anya? Ay, kilat-latan niya agpukaw dagiti taraon. Nakaskas daw day taw yung mapaspasamak. Kakaaruba! Bigbigan nyo, nukukwayo dagito'y apinggan. Ay, kukwak day tamay sa pinggan, Hercules. Kukwak mo day tadwa pinggan, Hercules. Sige, alaan yon. Nakitak dagita apinggan ijay minuyungan. Nakita mo no si kati nagtakaw ka dagito, Hercules. Jak maaramid day tangay bagbagayo, kakaaruba. Talagaan nakitak dagita apinggan ijay minuyungan. Di kay ko magpabasol, kakalugaran. Agyaman tayo kit di tayo subli ni Hercules dagito'y apinggan kada tayo. Ay, amang ano ni Hercules, pati ang taktakaw, iti baka. Imbagak matan. Saan asyak ti agtatakaw? Jak maaramid day ta. Ay, mabitlain! Mabitlain! Ay, tiyo pa basulin mo't ani Hercules. Kaputag papada tayo lang ang natakawan iti makmakan. Ay, ang tatakaw na tanga po. Saan nagtatakaw ni Hercules? Saan ang maaramid day tatapukaw?
Sa bali laki, day, tinagtakaw ka dagiti taraon tayaw. Apay akas jay, apong. Ipabasol da kanyak asyak ti agtatakaw iti taraon. Di mulatan ni kaskasaw dagiti karo batayaw, apaw. Apay ngay akas jay, apong. Siyak pa'y atim mulong. Siyak pa'y ti dakes. Ha? Dakes ka di ti tumulong, apong? Ay, sana basol ti tumulong, apok. No, maminsan. Saan yami na tinulungam ket pagyamanan na ka? Si kanto pa'y ati rumwar adaka si ti padam ataw. Apong? Ay, nagalas ti ugalay, dagiti karuba. Basta lang na nagpabasol dano asinaw tagtatakaw. Wan nga rod, apong. Asino at talaga ti agtatakaw iti taraon? Apay nga agpukaw dagiti makmakan tayo. Ay, jak amaw, apok. Ay, jak masungbatan day tadamdamagam kanyak. Nagpingayan tan tinaramid at tabla, pareador. Imbaglaki din ta pinukan ta tinakkel akayo di ta paraangan. Pakaran mo doon tapay. Talakamot pare. Tarimaanak man kita di kusina mi. Aramatek dagiti akayo. Urasyak mata pare rey. Ado ti pangaramatak kadagiti tabla. Naggatol ti bagi ka. Diyak pa yan makaturog. Di kan samot kami nagdigos, iso nga gagatel ka. Duadara sa nagdigosak inyang. Itay pa yan makariknak, iti gagatil. Anya? Naggatil ti intero abagi kinyang. Anyan ti mapaspasama kanyak. Kudkud naman ti bukot ka. Ala, ipangatong nga ti kami setam, takudkudak ti bukot mo ang nagatal. Malalala. Maday ta. Ha? Apay, anya ti nakita mo iti bukot ko. Naglabaga mo tan ti bukot mo akasla na sinit. Anya? Anya ti mapasamak kinni ador, gagayem diyo liway na dinggen tituloy ti makalawas a serye tayo anapaulwan. Dagiti kaibbaan. Insurat ni Isagani Yalong Buliser. Ken iti direksyon ni Bergie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga estasyon Hercules. Agyaman kami itingkay panang trabay.